Muito, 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 muito boa tarde, muito boa noite e muito bom dia, tudo cabo-verdiano espalhado na tudo canto do mundo. Em primeiro de tudo, no que fanhos ali que no tem nosso senhor doutor Vladimir Silves e Ferreira está ali também traz esse conhecimento e análise, como ele é um sociólogo, também um analista também, até sobre vida política. Nós também fala especificamente de situação de PAICV nos últimos casos, porque não sabemos que situação está. E cada dia mais, não está hoje a situação ali, não te fica sem resposta. Então é preciso não ter mais intervenção, de não ter mais participação na vida política, porque PAICV, Francisco levanta PAICV, pôr na boca de tudo alguém. Então, tudo cabo-verdiano que está ali para compartilhar esse live. Por enquanto, a data foi ser apresentação, a mim, não está compartilha. Coisa que eu pedir para cada um de nós nesse momento, de tudo alguém é importante nesse live. Boa participação é extremamente importante. Escreve, tag nome de alguém, dê boa opinião, dê like, compartilha, deixa a mensagem fluir, porque não tem um senhor ali que tem bastantes informação que também passando, porque nos está um pouco fora de caminho, sem informação. Então, bata fazer boa apresentação, então bata continua, da partilha lá. Sim. Okay? Alex, primeiro... Pode começar a fazer uma apresentação? Com certeza. Primeiro, eu queria começar para agradecer por esse convite, para nós de uma pessoa já muito ativa há muito tempo, um militante de causas, e uma pessoa que tem voz. Sempre que pode, acompanha os lives e terá depois a dimensão de voz e, sobretudo, também, se tratando de um momento em que não se discute uma questão importante para a PAICV, e a PAICV se força, é para além das ilhas, é também diáspora, e vou ter uma audiência muito grande na diáspora, por isso é importante estar ali para dar a contribuição também, para ajudar a esclarecer pessoas do que se passa. Em relação a mim, portanto, meu nome é Vladimir Silves Ferreira, e pronto, meu professor na Universidade de Cabo Verde, de área de Sociologia, de Ciências Sociais, mas também é militante de PAICV, e também já há mais de 15 anos que tenho participado na várias televisões, quer nacionais, quer internacionais, televisões, rádios, jornais, também analisando questões sociais e políticas, né? E então penso, mas nesse momento ali, nesse nosso live, é mais na condição própria de analista, de alguém que se atoja, que é parte do processo também, militante como tal, tem as escolhas e as preferências em sentido de voto, mas ao mesmo tempo também não pode analisa com alguma equidistância, digamos assim, o que se passa internamente e dando contribuição para que também militantes e simpatizantes fiquem um bocadinho mais clarificados sobre o que se passa. Sim, gente, as responsabilidades nesse momento negócio de nosso tudo, porque o mais importante é que quem é que se passa a mensagem. Acima não tem um fonte ou um rio, o mais importante é a canalização para a água sair na torneira. Botei um rio sem canalização, o povo tá morre na casa que sei. Então, nesse momento, ali no São um rio que é o senhor Vladimir que está ali, também trazendo informação a nós é aquele torneira ou aquela canalização que te chega no outro ali. Nós tudo tem direito e uma obrigação de compartilhar conhecimento. Conhecimento que está guardado. Então, nós está ali para bem de Cabo Verde, nunca está ali para mal de Cabo Verde, ok? Então, segundo, no, para não pôr e começa lá, e nós da para altura, assim, para não começa, assim, eu ser preparado, para modo, sabe que tinha alguém, ainda se te compartilha, não quer trazer mais audiência. Então, assim, eu sou preparado, eu da para altura, gente. Se tudo alguém da para altura, se você está preparado, compartilha, tag nome de alguém, eu mando para todo lugar. Senhor Vladimir, a situação de di mo ki N ta fla-u, é situason di turbulénsia ki sta na menti di kabuverdianu. É ka PAICV, é tudu kabuverdianu. Purki PAICV atinji tudu algen. Nunka na stória di Kabu Verdi txiga kel pontu li. Modi ki bu ta pode fla-nu es situason ki bu sa ta analiza di PAICV antis di nu entra pa fundu? Situason di PAICV atual. Ka nu ta ben entra na ditalhis. Ami, na tudu órgons di kumunikason susial ki N ten tidu oportunidadi di fala sobri es kiston, N ten riforsadu sénpri un kuza, bu ka ta intende prizenti sen intende pasadu. Purtantu, é prisizu perde algun ténpu voltandu pa tras. Até profesor António Correia e Silva, un grandi storiador i un grandi profesor, el ten un frazi ki el ta fla ki é o siginti, É ka pur akazu ki un karu pa anda pa frenti el ta meste di retrovizor pa el odja pa tras. Ou seja, bu avansu pa frenti é más seguru kuandu bu ten un perspetiva i un noson más klaru du ke ki sa fikau pa tras. I un bokadinhu di stória di PAICV ta djuda-nu intende purke ki nes mumentu ten ditirminadus tipus di konplikasons, ditirminadus tipus di tensons, não é? I purke ki nu ta enkontra visons diferentis i grupus diferentis nes mumentu i u ke ki ten disputa nes mumentu. Si nu odja pa stória di PAICV, PAICV foi guvernu di 1975 a 91, mas na 91 PAICV foi pegu kuazi ki di surpreza, ou seja, prusesu di transformason i di mudansa di rijimi foi tudu muitu rápidu, foi tudu muitu rápidu i jovens na altura ki era di partidu i ki era jovens más dinâmikus, más irreverentes, más proativus, di banda tudu pa MPD. MPD foi konstruídu pa jovens di PAICV, portantu, jovens dissidentes, digamos assim. E e PAICV passa por um período difícil, não é? Portantu, na 91 e perde eleição de forma esmagadora, porque ka teve nem tempo também de rever esse discurso, de rever se propostas, de estrutura uma agenda concreto, de estrutura uma mensagem e é bai pa oposição. Na 91, portanto, PSV tenta o máximo, não lembra te dilema, me tem 45 anos, na 91, eu tinha 11 anos, e sempre um companheiro de atividade política, porque tinha pai também, sempre foi militante ativo e sempre um companheiro, e sempre no debate sobre isso. Lema de PSV na 91 era nada de aventuras, né? Mas na altura o que realmente o Fernando queria era uma nova aventura, se por assim dizer. Na 96, PSV candidata com Aristides Lima. Aristides Lima e Lema, se bem me lembro, era uma nova esperança para Cabo Verde. Mas Aristides Lima era ainda aquela figura, ele vestia camisa de botão, manga comprido, falava em português, assim, aquele político sério, e aquela imagem em tudo muito parecido com aquilo que era Aristides Pereira, não é? E ainda não estava dentro daquele formato do partido, não é? Do partido que era padrão, não é? Por isso, é claro que em ser generalista tem muitas outras razões e em saber aprofundar para a limitação de tempo, mas a verdade é que o PSV perde na 96, não é? E perante que a segunda derrota, jovens de partido começa hoje, mas era um momento de transição, era um momento de mudança. Jovens que fazem percurso na JAC-CV, que acabei para a MPD, que continuam na PSV, começa até hoje uma, com históricos de período de libertação, com combatentes, já que era possível o PSV regressar ao poder. Daí que, liderado por José Maria Neves, esse faz um primeiro, digamos assim, uma primeira, uma, um primeiro manobra de assalto ao poder, assalto entre aspas, claro, que assim se usa o termo no sentido figurativo, na 97, né? Que dá certo, mas que vem na 2000. Zé Maria Neves, na 2000, qual que era a vantagem de Zé Maria Neves? Ele é que tinha sido combatente, era jovem, e trazia um novo discurso, e trazia novas ideias, e foi, nessa altura, na 2000, que Zé Maria Neves introduziu a ideia de uma nova agenda de transformação de Cabo Verde. E a gente está fazendo alguma confusão quando candidatos na, na 2025 também trazem muitas vezes os mesmos termos que Zé Maria trazia na 2000, 25 anos depois. E, e na altura, portanto, ele foi impactante. Olha, Zé Maria foi o primeiro político que usa polo, camisa polo na campanha, que desformaliza a campanha, que aproxima a imagem do candidato à juventude do país na altura. Né? Portanto, mas a esse, é, é aquele grupo que Zé Maria lidera alcança poder, que foi num ato administrativo pacífico, não. Foi num ato de disputa, de conquista, né? de luta. Portanto, se não acompanha o que era bastidores de PICV entre 97 e 2000, o que foi que os dois congressos lá, talvez houve disputas e acusações e debates mais acalorados do que aquilo que nos hoje no Facebook, que nos hoje nas redes sociais de uma forma geral. Só que a diferença é que na altura cá tinha aqueles meios ali, e é claro, e fica circunscrito, digamos assim, a militantes e a um grupo reduzido de pessoas. Mas aquele grupo que foi irreverente, que foi ousado e que captura, aqui captura também entre aspas, partido na 2000 e alcança poder, é aquele grupo que se lidera no PSV até agora. Né? Daí que vem entrar, começa a entrar agora na questão que Alex te coloca. Nesse momento, propostas que Francisco Carvalho Seta traz é proposta de um certo ruptura com esse segmento, essa geração, que a poder do partido de 2000 até agora e que ainda, de certa forma, continua liderando o partido. Ali já não se fala tanto na questão de idade de cada um, mas da mentalidade, da imagem, das propostas e do discurso dominante de quem que nesse momento está nesse processo. Portanto, como Francisco se traz uma perspectiva um bocadinho de ruptura em relação a esse caminho, é normal, é natural que tenha, portanto, um segmento dentro do partido que está revê nisso, né? E que está revê nisso e que está combate isso de uma forma, por vezes, aguerrido. Isso é perfeitamente normal. Agora, isso sim que está em jogo nesse momento é que PICV, da mesma forma que na 2001 teve voltava a poder e tinha que trazer novas caras, e tinha que trazer novas ideias, e tinha que trazer até novas imagens, também na 2026 e tem que passar pelo mesmo processo para pôr de volta a poder. Quem que foi protagonista? Quem, o discurso dominante, as propostas dominantes em 2021 já que tem respaldo na sociedade civil, já que tem respaldo nas jovens, já que te convence mais ninguém. É aquilo que é preciso hoje e para mim é aquilo que está em disputa. Se PSV vem com a mesma linha, é te perde. Por isso o PSV, para volta ganha confiança de militantes, é preciso não só de novas caras, mas sobretudo, é preciso de novas propostas e propostas que sejam impactantes. Sim. Sim. E coisa que insertou hoje, Licini, nós não tem que hoje eleição interna de PAICV. Porque o problema que está na legislativa, a priori, porque está na legislativa indiretamente, porque delita determina lá. Mas primeiro, no rumo a nossa casa, para não pôr aquele outro casa, que assim, para não dar um outro passo. Modo que você está hoje, a situação de PAICV na S. A minha está a fazer campanha ou eleição, porque suspender a eleição, data com data que está marcado, mas PAICV está estagnado na Tribunal Constitucional. Então, a nossa PAICV está moda, they freeze it. Esse congela a PAICV, Congelado. Está tudo ali parado. Nunca pude fazer nada, a não ser se da nossa opinião. E propriamente PAICV ia fazer essa reunião Ki es ba fala sobri kamaradagem, N ka sei ki tipu di kamaradagem, ma nu dexa kela pa la. Kuzê ki bu sa ta odja nes mumentu li sobri es situason di PAICV na tudu es prusesu li antis di N bai pa nu a kumesa di inísiu, ki é kandidatura di Francisco, pa nu pode ben ntende porque é kandidatura di Francisco ki tene es kauza li. Si ka tinha Francisco, acho nu ka tinha kel problema di kel, é nha opinião. Acho eu, porque nunca, ti, nunca tive nenhum problema na eleição interna, nem na legislativa, quanto mais interna, que é pequenote. Então, kuzê ku ta falando sobre a situação? É assim, pegando no que é que despoleta talvez esse queixa na Tribunal Constitucional. Aí é o seguinte, quer dizer, a mim que te acompanha vida político-partidária de Cabo Verde, e mais particularmente de PICV, há muito tempo, e não acredito também, mas qualquer alguém que tem experiência de vida partidária por dentro, observando dinâmicas de campanha de que as 4 candidatos, então hoje, para onde que dinâmica estava? Aí está conseguiu hoje por que que aquela decisão lá foi tomado e que foi tomado apenas na reta final de campanha, né? Porque esse não é o seguinte, declarações de apoio por cada candidato, de cada candidato, né? Figuras, personalidades nacionais e regionais de cada ilha, de cada município, que posiciona publicamente a favor de cada candidato, quem que está por dentro conseguir contabiliza e olha quem que tinha mais apoio. É possível de olhar. Também observando fotos de encontros de cada candidato na cada município, você conseguir olhar quem que tinha mais apoio. Que às vezes um cidadão de fora pode catujar, não é? Um candidato pode fazer um encontro na Santa Catarina, na Somada, por exemplo. E tem sala cheia. Se qualquer um outro candidato vai também tem sala cheia. Ou pode ter sala cheia de pessoas que querem Santa Catarina. Às vezes quem que está lá na América pode catar o gel direito. Mas a não consigo o gel. E quem quer realmente se envolver nisso, está consigo o gel. Não é? Ou pode ter sala cheia, mas metade de pessoas vem de praia. Que a outra metade vai de Santa Cruz, o que que seja. O pode ter sala cheia, mas um bocadinho de pessoas relevante, importante, ativo naquele município. Então, para, Alessina. Então, para, Alessina. Porque então, houve alguma manipulação nessa sala cheia de trazer alguém de outro lugar para pôr preencher para nós? Que ela que dá a entender que você está fazendo. Não, é que a manipulação ele é comum, está fazendo. Por exemplo, uma candidatura não de que está fraco, ele leva mais pessoas de outro município. Uma candidatura não de que está forte, é que a mesma mobiliza mais ninguém de outro lugar. Ele enche aquela sala com alguém de lá. E, sobretudo, com lideranças de lá. O importante é que as duas primeiras 3 filas, naquelas duas primeiras 3 filas, se que esta pessoa-chave, já pode o que que foi, se aquele evento foi um sucesso ou não. Portanto, aqui não há apoios individuais, aqui não há dinâmica de encontros e fotos que tá roda nas redes sociais de cada candidato. Ora que não há ato de entrega de candidaturas. Ato de entrega de candidaturas, ele foi sempre um momento de disputa de força. PICV opta candidata na qualquer eleição contra MPD, esta procura também, na hora de vai entrega aquele processo na tribunal, que vai com força, que vai com mais força que MPD. Olha, vou ter uma noção de força. Na eleições internas também, ato de entrega de candidatura é um momento de avalia. Aí se não há imagens que não há, cada candidato canta alguém que mobiliza pacto de entrega. Cada candidato canta o dossiê em papel que leva. Já só está hoje, já tem noção se essa tá ganha, se essa tá perde. Não é? Por isso, ele é um indicador. Tem candidaturas que assumem, por exemplo, Francisco Carvalho, mandatário de Francisco Carvalho, Assume claramente, não no entrega 6 mil subscrições. Portanto, houve 6 mil militantes inscritos na caderno que assina, mas creio que Francisco Carvalho candidato. Ele apresenta um número concreto. O mandatário Francisco Carvalho apresenta um número concreto. Não é? Que as outras candidaturas que apresentam um número. Nunca sabe qual número que se apresenta. Esse que, esse que divulga. E o número apresentado para Francisco também que foi contestado, que foi contrariado pela Comissão Nacional de Jurisdição e Fiscalização. O que levanta também acredita me verdadeiro. Portanto, ali tem mais um indicador, não é? Se que as outras candidaturas tivessem um número maior ou igual de subscrições, está anunciado, está falava, se esse dossiê que eles entrega, quantas subscrições que tem. Um outro momento também importante, ali divulgado pela Comissão Nacional de Jurisdição e Fiscalização, que é número de delegados ao Congresso que cada candidatura apresenta. Esse que é o número total, mas esse foi o número que se valida. Aí, Clóvis Silva indica, uma comissão valida 308 delegados apresentar para Francisco Carvalho. E uma comissão valida 270 e tal, já não me lembro, 276, 78 de candidatura de Inês Silva. E mesmo valida 57, acho, 57 de Francisco Pereira e 55 de Escape. Aí repare, e Congresso tá elege 318 delegados por método de Hondt. O que quer dizer o quê? Pode ter ser que tem candidaturas que apresenta 318, mas que apresenta tinha militantes que é irregular, ou que cai militante de facto na caderno. Esse vai elimina tudo que os militantes que assina dos ou mais candidatura, não é? Mas, na fim, ele mostrou que que tem mais pouco, que tem mais pouco, depois de ser devidamente depurado pela Comissão Nacional de Jurisdição e Fiscalização. E, pá, tudo que os dados que se dão ali, um militante experiente, um dirigente de uma estrutura de campanha, tá hoje. Tá hoje, tá tendo noção. Bebê, nossa chance de ganhar está assim ou está assado. Mas um último elemento, que ele tinha pessoas que podem acompanhar as lives também, dá conta. Houve uma candidatura que foi de Francisco Carvalho, para modo de, se fosse, não sabia. Houve uma candidatura, me engasei cal também, eu falei cal, que lança uma sondagem via telefone. Seu militante recebe chamada telefônica para pedir P responde a um questionário indicando se sentido de voto. E é um questionário que foi feito, um questionário direcionado a militantes via telefone. Ora, aquele questionário, essa sondagem, ele foi feito para ir 2 semanas antes de data de eleição. O que quer dizer? Que na semana seguinte, ao que lhe junta tudo que as itens de que apontou, que sem sondagem já terão indicação, o resultado que essa chamada telefônica ali, a sondagem via chamada telefônica, deve ter dado, aí, in extremis, resta só uma solução, que é tenta barra por via do tribunal. Não te acredita, minha experiência, se tudo que os outros itens ali fosse favorável a candidato ou a candidatura, que quem que intenta ação no tribunal, ele quem que te representa. Se que os números lhe fosse ser a favor, que os dados, li, tudo que as indicações lhe dava ele um feedback positivo, que tinha necessidade de ir para o tribunal. Portanto, o tribunal surge como um último recurso de todo um conjunto de sinais que quem está de fora pode catar hoje, mas que quem está de dentro te observa perfeitamente. Para assim, gente, na linguagem de povo, essa tafla que condições que tudo favorável a Francisco, como que tem solução desoja que es tinha probabilidade de es ganha, então as coisas recorrem a todo método, baitia método de Chamada de telefones que es faze kel uns pequeno sondagem, un avaliason, e Francisco na tudo bate recorde, é na inscrição, é na delegado, é na tudo, tudo que es, kel é de dentro de alguém que te acompanha perto de desse todo processo dessa eleição. Então, tinha que tinha um travão na Francisco Carvalho. Também deixa de claro que se te beneficiava aquele outro candidato, acho que eu não tinha presidente do PICB hoje. Famoso que até levava ele para o Supremo Tribunal de Justiça, Supremo Tribunal, Tribunal Constitucional de Justiça, para com que de tudo esta moia para suspender de eleição. Mas também tem uma coisa ali quem quer fazer essa pergunta ali. Só uma questão ali muito pertinente. Chama-lhe aquela coisa ali. Segundo o estatuto do partido, qual era o prazo para a regularização das cotas? Que lá no se fala de coisa que eles vai pegar nele. Como o senhor, acho eu, tem conhecimento sobre esses artigos de PAICV e o senhor tem mais informação, o senhor pode bem falar. Já continua a leitura. Segundo o estatuto do partido, qual era o prazo da regularização das cotas? No caso do Francisco, a regularização foi feita antes ou depois desse prazo estabelecido nos estatutos. Se as cotas do Francisco foram pagas depois deste prazo, então por que ninguém fez nada a tempo, deixando para 3 dias antes das eleições internas? Quer dizer que eu estou falando sobre essa análise ali. Repare, em parte, minha explanação anterior te responde em parte, porque, repare, há 3 dias de eleição, análise de tudo os itens que aponta anteriormente ali, aponta que já é uma única solução possível para travar a eventual candidatura de Francisco Carvalho, já era só o Tribunal Constitucional, já que tinha mais num mecanismo interno. Até porque a Comissão Nacional de Jurisdição e Fiscalização, que é um órgão coletivo, portanto, o presidente é Clóvis, mas ele é que decide ele só, portanto, é um órgão coletivo e que decisão é do grupo, não é? Comissão Nacional de Fiscalização e Jurisdição aponta com detalhe, mas todo o procedimento está em ordem, né? Da mesma forma que, porque, o que que, quais são os itens que uma pessoa tem que cumprir para candidato? Primeiro é aquela questão de cota em dia, mas é só que ela, é só que ela, ele tem que entregar uma moção de candidatura, que ela que a contestar uma foi entregue. Ele tem que entregar subscrições, que ela fica claro, a candidatura Francisco Carvalho foi o que entrega maior número de subscrições. Ele tem que entregar lista de delegados ao Congresso e que ela fica claro para a própria Comissão de Fiscalização, mas ele que entrega maior número de delegados. Portanto, na 4 itens, foi apenas um item que pegaram, mas assim, assim, para mim, essa questão de cota, ele é apenas um detalhe. Fosse cota, fosse outra coisa qualquer, tinha que ter esse queixa no tribunal, mesmo que fosse porque ia vestir uma camisa verde ou alguma coisa, teria que ter alguma razão. Assim, é um mero detalhe. Porque não repare o seguinte, Francisco, já há 3 anos atrás, dava sinal de candidato. Portanto, é algo que já estava nesse horizonte. E na altura, é pondera, é analisa, e decide que avança. Mas esse projeto de liderança de PICV é que é um projeto que surge de improviso em cima da hora de eleição, não. Portanto, alguém de boa, de, na sã consciência, alguém de com a cabeça no lugar, te acredita, mas alguém que estabelece um projeto de aquela envergadura ali, que já mobiliza muita gente, muitos militantes, que tem uma estrutura de campanha trabalhando, que anda de norte a sul, dialogando com militantes, que se desenvolve um programa de governação, não só do partido, mas do país. Cá estava Ta ba dexa spasu no, no, no mais limina, no mais básico que é paga cota. É que, é que é razoável, não é? É que é razoável pensa, bom, alguém que tem essa ambição ali, estava a fazer macaquice na que paga cota, pe poupa os míseros escudos. Ou seja, é uma coisa que tem, que tem cabimento, é que tem lógica, Yes. é que tem um enquadramento. Agora, ele é justificável naquilo que ele se falou ali. Mas repare também, aí tentando perceber coisa com alguma racionalidade, quem que queixa é te dá um indicador. Não podia tinha também, vamos imaginar se, e repare, a partir de ninguém quer saber o que cada um se faz. Candidatura Francisco Carvalho, a meu ver, analisando também o que é que foi o processo de pagamento de cotas e outros detalhes de outros candidatos, eu podia ter levantado uma queixa também. Ou alguém próximo dele, podia ser necessariamente ele. Mas tinha alguns elementos que um outro alguém próximo da candidatura de Francisco podia também ter intentado uma ação no tribunal. Mas por que que aquilo que acontece e não tem apenas um queixa? Não podia ter simultaneamente mais do que um queixa. Um contra um candidato, outro contra outro. Mas por que que está a fazer sentido? Nem de parte da candidatura oficial de Francisco Carvalho, mas nem de nenhum desses apoiantes. Que faz sentido porque todos os indicadores que já não aponta ali, está apontando a ganhar. Agora, seria com 51%, com 60%, com 70%, que ela nunca tem elementos para um Mas quem que já está habituado a participa na campanhas e que conhece dinâmica de campanhas, que já participa nas eleições internas, que já participa nas eleições nacionais várias vezes, aprende com alguns sinais. Portanto, que da queixa, não circunstância de que ele é quem que tinha algum elemento, alguma noção, mas tinha risco de perder. Até porque, repare, própria maturidade e idade de camarada Jorge Lopes, que é quem que personifica, quem que dá cara para esse grupo e apresenta aquele queixa, ele já sabe a partir. Mas ele é algo que também é fragilizar partido. Podia ser pouco, podia ser tchau, mas ele também trazer algum frição. Né? Se tem consciência, mas mesmo que haja uma pequena irregularidade, não põe hipótese, mas se agenda, se candidatura, aquilo que ele está defendendo, está ganhava, ele deixar passar e catava para o tribunal. Não ganhava nada com isso. Né? Por isso, ele sim é um indicador. Agora, e, o risco que tem, é em a leitura, não dá respeito a todo alguém que tem uma outra leitura, justo. Risco que tem nesse ensino é que faz com que adversários internos de Francisco Carvalho na PICV, consciente ou inconscientemente, se siga aquele mesmo caminho que adversários de Francisco Carvalho na MPD sigue, que procura, por via de assédio judicial, por via judicial, tenta derrota o que talvez na urna deve ser mais difícil. Não? MPD passa 4 anos procurando sempre por via de tribunais derruba Francisco, que é um facto. Não é? Mas resultado do que dá? Alguém gosta, se capara e pensa com sua cabeça, se que distancia um bocadinho de suas emoções, se que distancia um bocadinho de seus interesses pessoais, é para e pensa e olha. Se que dá certo com o MPD, sabendo dar certo numa eleição interna, é claro que não. A mim o que não tem notado nesse momento, lá está, e basta acompanha. Depois desse processo ter entrado no tribunal e ter sido cancelado a eleição, me tem dirigentes que estava calado durante todo esse processo e já começa a manifestar. Então, há 3, 4 dirigentes que antes não falavam nada, que começam a manifestar. Aí também tem que fazer menção. Alguns militantes conscientes de outras candidaturas, mesmo mantendo confiança nesses candidatos, mas mesmo assim também, alguns militantes precisam tomar atenção. Gente, não se dá uma passa-ponta. Não se dá uma passa-ponta. Né? Nádia, passa a ponta, pô. Sim. E Aí tem uma coisa que não tem que, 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 que reconhece também e, e, e ainda aproveita para mais uma vez, já me fazer na minha Facebook, não estou a fazer, não fica extremamente satisfeito. Lá está também porque Nunes Silva é um, é um, é um, é um burocrata do partido, ele tem um percurso na PSV, ele tem noção daquilo que é a institucionalidade do partido. E ele foi suficientemente inteligente para, nesse pronunciamento, ele chama atenção a si confiança que tem na órgãos do partido e é de marca de decisão de camarada Jorge Lopes de intento uma ação na justiça. Ele sabe disso. Ele sabe, mas ganhos é muito menor que perdas. Se vai para aquele caminho. Uhum. Sim, e é uma coisa muito preocupante porque a suspensão de eleição e mexe com a nação de Cabo Verde. Na minha ponto de vista que me hoje é que acho que esse caminho de responsabilidade de gravidade dessa situação. Porque Gossilíssima falou, o PICV fica congelado. Um partido congelado, parado para esperar para uma decisão de tribunal. Isso é um problema. Agora, mas uma outra pergunta que me quer fazer, Ulicine. Quer dizer que do acesso aos... Gosto de falar de caderneta. Porque houve, tem informação, várias reclamações sobre caderneta do PAICV de novos militantes. E que outro meteram na lista, outro cacetado, outro rincado de lista que na 2021 vota na PAICV, naquele de Rui Semedo, desse contributo, que era um candidato só, e agora fica-se na caderneta. Ele nunca pede desvinculação. Então, o que é que essa pergunta de Tafa? Quer dizer que do acesso aos cadernos eleitorais, da inscrição de novos militantes, segundo os estatutos, tem ou não um prazo para inscrição, para inscrição ser suspensa? Disse posso. Porque a direção do partido não quer apresentar os cadernos eleitorais aos candidatos, porque houve problema, caso na Portugal, que Mário Carvalho falou que na 13 dias de eleição, 3, 4, 4, 3 dias de eleição, é que recebe caderneta e estava mais 500 riba daquele 500 que estava de militante. Então, esse, essa situação que antes deixou, deixa eu continuar a leitura. E eleitoral do candidato, inclusive Francisco Carvalho, pode ou não ser pedido ao Tribunal Constitucional a fiscalização dos cadernos eleitorais. Que, que implicação isso teria se forem detectadas irregularidades? Então, na volta de aquele de Francisco Carvalho de Cota, que se traz, não tem um problema mais grande do que Cota. Não tem problema de números de votantes para votas, de alguém que li um caderno, um caderno, e caderno eleitoral que quer dar acesso a tudo que os mandatários na diferentes lugares, e depois foi aceito. Calicas vai para Santiago Magazine, fala que como é possível ter aceitado militante, que os novos militantes de, de Ilha do Fogo e também da América do Brock, e de Brockton. Então, Butacha, que a mim tacha, nem a ponto de vista que ele é mais grave do que um gato. O que você está falando sobre aquilo? Tudo que ele coisa aqui. Que ele é simples de olha. É o seguinte, Alex. Essa é uma questão que, se fosse realmente relevante, alguém próximo da candidatura de Francisco, a própria candidatura, te apresentava uma queixa na Tribunal Constitucional. Podia fazer isso. O que que acontece? É o que, apesar de ter acontecido isso, mesmo assim, lá onde foi possível, acrescenta novos militantes e traz alguns antigos militantes, mesmo assim, aquele movimento lá era suficiente para Baraba e Vitória de Francisco. É que era suficiente. Podia fazeba, em vez de ganhaba com 60%, ganhar com 55 ou com 54, podia ter certo o caso. Mas, mesmo quem que faz aquele movimento lá, e fica com pouco confiança, mas só que ela te cabelo para ganhar. Mas crime? Claro que é, mas repare, por que que de parte de candidatura de Francisco Carvalho houve um queixa nesse sentido? Porque está ganhando a mesma. Entre a proporcionalidade de cada região, ele está ganhando a mesma. Ele, Min Salina, ele é de Santiago. Min tem certeza, se a eleição fosse dia 30, é claro que gosta que coisas nunca sabe. Também tem um reajuste em função daquilo que será a nova marcação da data. Mas, mim tem certeza, mas se a eleição fosse dia 30, tinha municípios que Francisco Lina de Santiago, para a leitura, tá chegavam 80, 90% de voto. O município ali, ainda foi, zona de Eugênio Lima, só zona de Eugênio Lima, por exemplo, tá cobriu Ilha de Brava, de São Nicolau e de Maio ao mesmo tempo. Chara Santo Antônio tá cobriu todos os Estados Unidos. São poucos possíveis exemplos, né? Ou você está falando de militante ou de população? Como é que você está falando assim? De militantes, número de militantes. De militantes, yeah, muito bom. Número de militantes, sim. Ou seja, pelo menos naqueles lugares que flado, houve alteração de caderno, que houve acréscimo, é que há lugares que era relevante para condicionar o resultado final. Portanto, houve essa tentativa, mas mesmo assim, que lá, cada segurança a quem que fazer, mas se a candidatura está a ganhar. E é por isso que não houve nem necessidade de apresentar um queixa contra isso, até porque, ouvindo declarações de camarada Clóvis Silva, Comissão de Jurisdição e Fiscalização, se trabalhava também no sentido de depurava, de apurava aquelas questões lá. O que mais provavelmente também acontecia era que a Comissão Nacional de Jurisdição e Fiscalização bem exigisse que a entrada de novos militantes na lista fosse igualitário a todo o país e a toda a diáspora. Portanto, se numa região entra militantes que fazem pedido na data tal, na tudo outros setores e regiões também tem, entra qualquer outro alguém que faz pedido na mesma data, né? Evidente. Portanto, que tinha necessidade de ir para o tribunal, que tinha necessidade de... Repare, é que vai para o tribunal é uma medida extrema. Né? É uma medida extrema, né? E me acredita, mas de parte da candidatura de Francisco, mas tinha tudo elementos, mas que ela cata fazia uma coça, utilizando um termo mais simples. É que ela mudava, mudava o curso da história. É que mas, mudava o resultado. E acha que crime é crime e crime deve usar a lei. Quando você usa a lei, você impede defragação de mais crime. Você taja. Você stop it. Mas uma coisa importante, qual é a opinião sobre que a Associação Nacional de Municípios de Cabo Verde, que antes de fazer aquela pergunta, falta uma última pergunta que não tem nem escrito, tudo preparado, para que esqueça que ela coração esquece, que ela é muito importante. Okay. Por último, nessa questão, como que o Jorge Lopes, um militante que não é sequer candidato, Jorge Lopes é candidato, é candidato, ok? Decidiu pedir a impugnação da candidatura de Francisco Carvalho ao Tribunal Constitucional sem o aval ou consentimento da direção, presidência, secretaria e estrutura do partido. Como é que está falando sobre aquela? Me parece que ele tem uma grande relevância porque é que a pessoa em si, não é? Mas ele que faz? Ele é, sim, ele atua dentro de um quadro, ele atua dentro de uma agenda, não é? A agenda que ele até representa, na minha ponto de vista, é uma agenda que está em contraciclo com a história. Portanto, que está pegado a um PICV que já deu o que tinha dado, não é? E que está agarrado a um passado que já não volta. Não é? Que ali tem a leitura. Está em contraciclo. Agora, e, Alex, eu fazer um exercício com o Bo, e é um exercício também que qualquer alguém que se acompanha, está fazendo, está olha. É o seguinte, Txa-m faze un pergunta li, N ta da-u 5 segundu pa bu responde-l, ki é o siginti, txa-m pergunta omi, ken ki foi kandidatu di MPD na Son Filipi na últimu ileisons autárkika? Na últimu ileison autárkika foi di MPD, N ka sabe. Dja bai, izatu. Si N pergunta-u ken ki foi kandidatu di MPD na Praia, klaru ki ningen ka sabe. Ningen ka sabe. Ningen ka sabe. É korpu rixu. Não, exato. A mim sabe quem foi candidato na São Filipe porque é uma pessoa que conche, é um indivíduo que não tem alguma amizade, já conche ele muito antes de ser um candidato, é por isso. Só por isso que não tá lembra, não sabe quem é candidato porque não conche ele antes. Não é? Mas repare, MPD para São Filipe é para um indivíduo que foi diretor de FP na São Filipe. Não é? Portanto, se maior projeção que teve foi aquela, diretor de Centro de Formação Profissional na São Filipe. Não é? Ali na praia, MPD traz para candidata um de seus jovens, mas proeminentes. Abrão Vicente, Ministro quer de se dos goste dele pastos. ou não, exato, quer se goste dele ou não, é um indivíduo que tem potencial ainda, apesar dessa derrota, ainda não pensa, mas tem potencial até de ser presidente da MPD no futuro. Ele tem esse potencial, ele tem, é, é legítimo. Ou seja, se calhar traz um alguém qualquer, um indivíduo com percurso parlamentar, com percurso como governo, como governante, e que antes disso já tinha já uma grande visibilidade como artista e como jornalista e como pessoa de sociedade civil. Ou seja, que é um alguém qualquer que Francisco enfrenta. Mesmo se não volta para trás, quem que Francisco enfrenta na 2000? Antigo autarca, Oscar Santos, que atualmente é governador de banco, é com figura qualquer, não é? Ou seja, tudo que esses aspectos ali, hora que não se pega para não compara, não é? O município Mora Praia é um município cujo histórico é de oscilações, não é? Quanto mandato PSV já faz na praia, quanto mandato MPD já faz na praia. O passo que Ilha de Fogo e São Filipe é um município que é de PSV tradicionalmente. PSV, qualquer candidato tá ganha col, desde que você esteja minimamente organizado. Na toda história do municipalismo cabo-verdiano, MPD dirige São Filipe apenas por um mandato. E porque PSV estava dividido. Ou seja, MPD para ganhar na São Filipe é muito difícil. Portanto, daí que, nesse momento, Francisco tem uma projeção nacional maior, porque a ele é tem derrubado figuras mais fortes do MPD. A mim pessoalmente tem um excelente relacionamento com o Nunes Silva. O Nunes Silva foi presidente do JPI, mesmo foi vice-presidente. É uma pessoa que não trabalha muito de perto. Tem um excelente relacionamento com os seus irmãos. Então aproveito ele para mandar um grande abraço a Totti, que é irmão de Nunes, que não tem uma excelente relação. Mas isso é uma questão pessoal. É uma questão de hoje, nesse momento, perante necessidades do país, quem que está melhor preparado para que o PICV no 2026 ganhe. E basta não olhar também qual que foi o percurso do atual primeiro-ministro, na onde que cresce, na onde que faz, digamos assim, se take off, petiga primeiro-ministro. Foi na praia que fazer. Não é? Portanto, para mim, esses aspectos é mais relevante. Só que o que acontece é que Francisco tem um discurso de ruptura. De ruptura, e Francisco crê reforma do PICV. É crê reestrutura do PICV, de fundo. É crê acaba com um conjunto de vícios. E isso, bem ou mal, tá feito a pessoa. E um primeiro sinal que Francisco dá, que põe seu dirigente do PICV com medo, foi quando ele, enquanto presidente de Câmara, é que teve nenhuma hesitação em despedir um vereador que considera, mas que estava de acordo com aquilo que esses princípios. E prefere dirigir a Câmara em minoria até o fim, não aceitando determinadas coisas. Que ela logo põe tudo dirigentes cabelo em pé. Ou seja, quem faz isso... Porque é kara kumun na vida partidária, é kara kumun faze-l. Aí é normal ki é kria alguma inseguransa na determinadus segmentus ki naturalmenti ta prifiri apoia otus kandidatus, o ki é normal tanbê, não é? Mas é inportanti trazeba li es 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 referências li. Yeah. E nu entra na kel parti ki N fala antis ki e um momento muito conturbante que kontise na PAICV logo a, lança, a lançamentos de candidatos pa, na, na comunicação social, kes 4 candidatos, e PAICV foi também entregue, também na quase na mesma época, tudo em cima da hora, fazia 10º congresso de PAICV, e também fazer uma eleição que na, e, na conselhos de PAICV, onde que e, reunidos tudo que as e presidentes de câmara, que as delegados, que as, que as pessoas que indicado que está fazendo aquela votação para eleição da Associação Nacional de Municípios de Cabo Verde. Onde que foi uma eleição interna que Fábio concorre com, com segundo informação, vou estar falando nele mais claro, com Isaías e também Carla Marques, que era para a Assembleia e, e Assembleia da Associação de, de, de Municípios de Cabo Verde. E vencendo e Isaías, que foi indicado para partido, não um partido democrático, não, num partido que tem seu estatuto, que a hora que tem uma eleição interna, tem que aceitar resultados. Então, depois de poucos dias, fazer aquela eleição que, que é nacional, entre não de que vai aquela candidatura de, de que se esperava PICV contra a MPD. E surge aquele mesmo Fábio, que é presidente de Câmara Municipal, que concorreu, que perdeu interno, vai ganha fora de PICV coligação com Carla Santos, que é mulher de Elísio Freire e irmã de Jorge Santos, ministro de Mares e também ministro das Comunidades. Não sei se você sabe que ele é. Para mim é Santos sim. também, família. Então, sim, sim, sim. modo que é possível isso acontece na PAICV e aquela coisa fica que pronunciado, quer dizer, não comunicação, comunicação de imprensa, nem presidente, nem vice-presidente, nem secretário-geral, aquele problema, acho que o problema que traz tudo esse problema ali que se quer tomar a medida que ele, aquela é a minha opinião. Quer dizer, que está falando sobre aquele momento lá, que foi um momento muito crucial, na minha ponto de vista, para a PAICV. Quer dizer, que está falando? Bom, em relação a isso, praticamente já vou falar, já vou falar tudo, né? Quer dizer, houve uma eleição interna, não é? E houve um ganhador, que foi Isaías, né? E um parte de autarcas de PSV resolve ir junto com autarcas de MPD para derrubar um candidato oficial de PSV. Porque ali é um facto que tem como questiona essa questão. Interessante é que, até na página oficial do partido, o partido põe candidato de PSV para Isaías. Está lá, vídeo de apresentação de Isaías como candidato, 1 ou 2 dias antes de eleição, salvo erro, onde que ele apresenta publicamente como candidato. Lá na sede de partido, usando meios de partido, e que sai na página de partido, Isaías que é candidato de PSV. 2 dias depois, está a fazer eleição, está a surgir um outro alguém como vencedor e fica por aí. Secretariado-Geral Cafranado, presidente do partido Cafranado, fica assim. A mim sabe qual é o posicionamento oficial da atual direção nacional do partido, e sobretudo na pessoa de si presidente. É que teve numa palavra para Isaías que perde, é que teve numa palavra para quem que ganha, fica assim. Nunca sei. Isso subiu por lá. Não é? E, mas também é o que tem acontecido na sequência. Tudo essa turbulência ali, esse ataque e a desconsideração a órgãos de partido. Tem que ter um presidente que é uma pessoa que já faz, que tem um percurso na PSV, que nós tudo não tem respeito a esse percurso. que está na fim de mandato. Em princípio, é que tem mais nada a convence ninguém, a presta ninguém. Ele está de saída. É que tem coragem de assumir uma posição perante tudo isso. Nem que seja uma posição conciliadora, nem que se faça escolher um lado. Mas, enquanto presidente de partido, ele tem que ter uma posição, ele tem que ter um, ele tem que falar militante em algumas coisas. E que ele que se sabe. Comissão Nacional de Jurisdição é um órgão que deve ser respeitado ou não? Ele concorda que deve ser tribunal a resolver o nosso problema interno? Que fala. Né? Mintacha, mas nesse momento, sobretudo alguém que sai de saída, pensa em grande e assume pedagogicamente que tem que tomar parte de nada. Mas ele tem que, ele tem que dar voz a militantes. Ele tem que tranquilizar, ele tem que defender o partido. Botei partido na rua, na lama. O presidente ainda, porque é presidente, eu tenho que ter uma voz. Eu tenho que fazer uma voz. Agora, ainda em relação à Associação Nacional de Municípios, é basta hoje na composição, quer dizer, de total de 11 mandatos. PSV que ganha, teve 14 e 15 câmaras contra 8, fica com menos membro na órgãos de Associação Nacional de Municípios do que MPD que perde. Então, hoje é quem que ganha nesse processo. E depois, efeito que as coisas sabem, sabem ter, na, ter na dia a dia. É Olha, que é que devia ter uma Associação Nacional de Município, quase ali, que defende autarcas. O que que isso acontece? Porque, reparem, Mingo Jamaica na Tarrafal reclama porque o governo determina a atualização de plano de carreiras e salários de funcionários. Governo que transfere aumento de verba para a Câmara de Tarrafal e te exige Tarrafal para pasta paga se funcionários um tabela atualizado que ele é cada recurso. É de algumas câmaras e cada outro. Então, Jamaica, na comunicação social, nas redes sociais, te reclama disso e a Associação Nacional de Municípios quer para nada. Ou está fazendo aqueles discursos oco. Então, já gosto já por duas vezes, na Câmara de São Lourenço dos Órgãos. Primeiro foi ministro de Infraestrutura que vai lá fazer visita, que te informa, que te convida a Câmara. Primeiro-ministro Baila Dias estava a fazer visita ao município, também bom município, que te informou, que te convidou a boa autoridade municipal no município. A Associação Nacional de Municípios, que tem um posicionamento forte, condenando e ficando do lado das câmaras municipais. É aquele que não perde também. Uhum. Mas bom, perde que... uma associação forte, defensores das câmaras municipais. Ou seja, não dá ao governo a oportunidade de ali bem aniquila e bem aperta ainda mais que as câmaras que PSV ganha. Sim, e então, então acha que Francisco é que é líder mais grande de presidentes de câmaras municipais na Cabo Verde, que é presidente de capital, tá? E também tive ataques diretamente em confronto com o governo. Muito importante. Tudo isso sempre foi muito importante. Agora, me acha que Conselho Diretivo de PAICV deveria tinha mais respeito, deveria tinha mais consideração mesmo para partido, para defender tudo Câmara de PAICV, PAICV. Porque a boa, hoje um candidato está saindo de dentro de PAICV, que também coliga com o maior opositor. Também vota contra bo. E o que é incrível, tive informação de lá de dentro. Tive informação de lá de dentro. E quando eles veio para aquela eleição, nunca sabe se, acho que teve essa informação, porque essa informação nunca está saindo na comunicação social. Quando eles entram na sala para fazer tudo aquele processo de votação de Associação Nacional de Municípios de Cabo Verde, eles começam até hoje a separação antes da eleição. Ninguém que tinha noção de o que está acontecendo. Tudo alguém sabia porque PAICV só estava a ganhar porque não tinha 15 câmaras. E também não tinha um candidato indicado para partido. O que é que acontece? Sim. Ah, por aí fala. Eu quero falar alguma coisa? Não, por exemplo, ali tem um aspecto que, ok, houve negociação. Era importanti izijiba pa transparência, por uma questão de transparência mesmo na democracia. Ok, tudo bem, houve negociação de alguns autarcas com o MPD. Mas essa negociação se deu aonde? Entre quem com quem? Foi negociação direto com o Dr. Ulisses Correia Silva? Houve autarcas e PSV que baixando com o Dr. Ulisses Correia Silva e faz essa negociação, ou a negociação foi outro nível? Com quem? Foi quem com quem que sinta que conversa, não é? Atual. Portanto, é importante para a transparência, para informar militantes, os militantes sabem. Não é? A mim, para mim, a só foi em questão de negociação. Foi aonde? Quando? Com quem? Como? Sim, como? E é informação que, infelizmente, está tendo coragem de trazer para a praça pública e me, para a convicção, para a confiança que entende. Francisco Carvalho, ele é que escusas lá que acaba com ele. Ok. Me encastou já. Encastou já Francisco Carvalho. Está em um processo de negociação com o MPD, sem que militante sabe e com quem que conversa, que hora, como. A não só não sabe houve negociação. Agora, quem com quem? Que está a representar a PSV e com quem do MPD? Que houve que dialogar, ninguém sabe. Há quem diga que foi diretamente com o Silva, mas ninguém sabe. E um coisa ele assina, só para dar um ênfase, ele assina, se a boa presidente de Câmara de um município que representa a PICV, porque pode bater em coligação, sempre passa acima do organograma, porque tem um estatuto, que a boa boca pode bater, que ela tem, que ela é uma traição. Mas eu não entendo que ela muito bem não chega na fim de live para aquela questão que é mais problemático, o que entende espanhol. Qual é a decisão que você está espera do Tribunal Constitucional nesse processo ali? Qual é a opinião que você está dando sobre esse momento ali? Porque aquele que a porca torce o rabo, ou é direita ou esquerda. O que você está falando sobre aquela? É assim, bom, se, primeiro, quer dizer, e foi uma decisão foi o PSV na mão, destino do PSV nesse momento na mão de três juízes. Não é? Ou seja, é esse que também decide se o PSV também está em condições de ganhar a eleição ou de participar dignamente na próxima eleição ou não. Nesse momento, já está na mão, nem de direção de partido, nem de candidatos, muito menos de militantes. Portanto, é senhores juízes que sabiam decidir. Não é? Um de que os juízes é um antigo presidente do PICV, muito bem, mas decisão é coletivo, vou ter mais dois juízes. Ele pode ser voto vencido. Nunca sabe. Pronto. A minha taxa, mas dificilmente, em a leitura pessoal, mas dificilmente o Tribunal Constitucional terá razões para fazer uma interpretação e toma uma decisão muito diferente daquilo que a Comissão Nacional de Jurisdição e Fiscalização toma. Até porque a Comissão Nacional de Fiscalização e Jurisdição baseia em documentos de prova que fundamenta essa decisão. Para mim, o mais normal, não só do ponto de vista jurídico, mas também do ponto de vista político, porque também nem se hoje, mas Tribunal Constitucional, se três juízes se hoje para o país. Essa hoje, qual é o risco de provoca uma crise maior no PSV, a ponto de estrangula e nunca sabe até por bem causa a extinção do próprio partido. Acho que essa toia também vai ter um risco Pode social. repetir aquele parte, pode repetir aquele parte lá um cozinha para trás, porque dá um cozinha, corre e fica para trás o cozinha. Essa decisão é uma hipótese meramente teórica, mas é uma decisão que pode desencadear um processo que pode bem culminar na extinção de partido mais à frente. Vamos imaginar se o partido de separa. Se for criado um outro partido e que na eleição PSV tiver resultados residuais. Isso é uma hipótese teórica. Daqui um 10, 15 anos pode acabar. Esse risco existe. A minha mãe é que ela... E me está parecendo, mas juízes de Supremo, e, aliás, Tribunal Constitucional, sta ta analiza es aspétus tanbê, ki ki é risku susial i pulítiku di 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 kria própi un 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 tensãu na sosiedadi ki é ka bon. Un otu aspétu tanbê ki é un disizon ki pode ten ifeitus tanbê sobri própi ileisons prizidensiais. É poku pruvável, é poku pruvável, mas risku é ka zéru. Mi N ta konsidera ma Prizidenti di Repúblika atual ten tudu kondisons di renova mandatu. E ten uma boa popularidadi na seio di populason. Mas ileison ki ta ganha é mákina partidária. Bu ta meste uma strutura partidária por trás. E nu sta num situason nes momentu, storikamenti, partidus na Kabu Verdi ta respeita siklu di dos mandatu di prizidenti. PICV ka apresenta kandidatura na sugundu mandatu di Jorge Carlos Fonseca. Purtantu, pur respeita kela. E PICV tanbe ka apresentaba kandidatura na sugundu mandatu di António Monteiro, di, di António Mascarenhas Monteiro, não é? MPD apresenta uma candidatura no segundo mandato de Pedro Pires, mas também a primeira eleição foi muito renhida. Era compreensível. Não é? Mas também era com Veiga. Também era com Veiga. Sim, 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 sim. Diferente. Mas tem uma tendência de respeito. Aí nunca sabe se perante as fragilidades de PICV, será que a MPD vai respeitar essa tendência e não vai apresentar um candidato muito forte? Nunca sabe. Ou seja, portanto, nesse momento, até reeleição de Presidente da República está na mão do Tribunal Constitucional. Ali tem um monte de coisa em cadeia que pode acontecer. E está parecendo que o Tribunal Constitucional vai ter em conta tudo isso. Se estiver em conta tudo isso, estojamente deve haver, mais vale valida a candidatura de Francisco Carvalho. Validar a candidatura de Francisco Carvalho, qualquer cenário, a tendência, em minha leitura muito pessoal, com todo o respeito para quem está lendo de outra maneira, é uma leitura que depois urna pode confirmar ou não, que ele é normal, mas está parecendo. Mas Francisco está ganha com diferença maior do que se a eleição fosse dia 30 de março. E a mim, Sininta Flow pode ser o contrário, porque tem informação que nunca pode falar também, que é Chan Flow só pode ter noção, botar analisa. Informação que tem, bom, tem as fontes também. E, em princípio, caderneta eleitoral tem que ir trabalhado, tem que ir jobido, tem que ir analisado. Analisando caderneta que a pa, passado ponto fim, espera, também Analisando caderneta ao ponto fim, Francisco te aumenta se capital e político, nesse caso, que, que militantes para vota. Por quê? O maior prejudicado é o Francisco Carvalho, porque é um momento de revém caderneta que está cheio de fraude. Então, nunca pode falar, mas porque se me fala, tu fica um cozinho gozado. Agora, faz uma pequena suposição no paradoxo. Nunca sabe se está bem naquela área, depois tem alguém que está bem para aquela área. Fazendo, é possível de PAICV que tive eleição interna dentro do PAICV, que tudo. Estou a trazer outra questão para tornar para o Tribunal Constitucional, porque não se pensa na tudo 360 graus. Nunca pode pensar só na 45 graus, 90 graus. Tem que pensar na tudo 180. Tem que pensar na 360 graus. É possível sim, sim. De se entrar um outro processo, a PAICV, no Tribunal Constitucional, Tribunal Constitucional tem como impugna a PAICV de um partido para que concorre, para que tenha eleição, porque que tem condições, tem fraudes dentro dele, que ele é só uma questão que você está sabendo, que sabe de lei, você está fazendo essa pergunta de bom, não tem que entender tudo lá. Gente que vai fazer essa pergunta. Que ele é pouco provável, que ele é um cenário que engastou já. Mas tem um terceiro cenário também, que é muito difícil, mas não improvável, Que tenta baralha, baralha, baralha o máximo, cria o máximo de caos para que a solução volte a ser, afinal, então, para evitar manter o Semedo até próximas eleições. Não, Que ela não, tem uma possibilidade. Ele, Agora, e talvez vou para não reduzir para não ficar com bancada de entre 5 a 10. A 10 deputados no máximo. Hoje, Jerry, o que você fala é pior, na minha ponto de vista, de que se fazer de eleição dentro do PICV. Porque Rui Semedo declara que a ele é capaz de continuar como presidente do PAICV. Se declara como é que tem aquela capacidade de ser decisão, é que está preparado para aquela. Então, houve esses 4 candidatos. Hoje a dimensão coisa fica pior. E naqueles 4 candidatos, 2 candidatos, Francisco Teneu champou um 2 terços de que os militantes e também a maioria do povo que é Francisco. É um gajo que está bem avançado na terreno. E mantendo que lá, e acho eu que, na minha ponto de vista, que até hoje, bom, tenho essa informação também, é inaceitável. Porque o único meio que se está olhando, que não se está espera, essa eleição ali acontece com normalidade, minha gente. Eu nunca se pede nada demais. Sim, sim, sim. Agora, só que sim, e já foi uma coisa ali o seguinte, pode ser que este processo que seja necessariamente para impedir Francisco de assumir a liderança de PSV, não. E pode ser para trás o processo máximo a ponto de que ganhe. Porque, repare, e para ganhar a eleição, ele é milagre, ele é um trabalho científico a ser feito. Portanto, qual seria a vantagem que se lhe de ter a eleição já resolvida? Tinha já um presidente eleito, e nesse momento estava já trabalhava, tá reconstruir estruturas no município, tá negocia e tá reconcilia com quem que eventualmente apoiar, tá reorganiza esse programa de governação, tá negocia com a sociedade civil, tá encontra com forças vivas da sociedade civil, não é? Tá fazer alianças com vários segmentos da sociedade para poder chegar no 2026 em condições de ganho, não é? Portanto, quanto mais não atrasa, não sabendo de quem que ganha, menos tempo para fazer esse trabalho. Repare, aí talvez, e em extremis, talvez para um determinado segmento, é preferível que o PSB te perde. Mas é também sim determinado status quo. Aí você pensa no seguinte, Alex, eu falo com muita clareza, o seguinte, nunca se pensa no ninguém, você pensa no abstrato. Você pensa, por exemplo, num dirigente que tem, que é sócio, que tem sociedade, do ponto de vista empresarial, com um dirigente da MPD. Eles têm negócio em comum. Uma empresa, uma coisa qualquer, eles têm negócio em comum. E existe esses casos lá. E tem, nesse momento, interesse que Francisco ganhe a eleição? Não. Não tem dúvida. Não tem dúvida. Não tenho muita dúvida que isso seja. Portanto, lá está. Como o Francisco vem com proposta de ruptura, esta causa receio não muita gente, não muita situação. Não é? Por isso que estes cenários que nos aponta ali é que cenários que é impossível de acontecer, não. Agora, talvez, como ainda tem muitas pessoas também com algum bom senso, devem fazer o possível para que a questão resolve. Agora, talvez também atrasando o máximo possível para cada tempo de preparo, de viramento. Para Ulisses Correia Silva é um político muito forte. Ulisses Correia Silva ainda goza de uma boa popularidade na seio de cabo-verdianos. Governação de Ulisses Correia Silva ainda, apesar de ter segmentos que têm crítica, mas globalmente ele ainda é avaliado tão mal assim a ponto de partir para a eleição de 2026 em condições de perda a partida, não. Por isso é preciso que tenha um candidato forte, um candidato também que tenha tempo para organizar para poder ganhar. Por isso, talvez, em última instância, esse manobra pode ser bem atrás ao máximo a eleição, Pa da-l ménus ténpu di di pripara dividamenti pa pode kanta. Ma sima badiu ta fla, kuzas é txeu, kuzas é txeu. Ok, nton djentis, nu ta tirmina nos live li, nu ta agradese prezensa di nhos tudu i Vladimir ta ben dexa se última palavra a povu, a asiste, algen ki sa ta siste, audiênsia, i tanbe un koisa ki N kre faze un pergunta porque algen kumenta un koisa li. I es fla ki es ta kria odjaba bo más vês ta binha pa pamodi li nu ten nos audiênsia, nu ten nos públiku. Li é públiku para todos. É públiku para todos. Nton li ka tenda, li é nos tudu juntu, é un Kabu Verdi unidu. I pa bu ta binha sénpri pa bu ta binha ó ku tene un kiston ke pa bu papia sima ó tilivizon bu ba rádiu bu ba isu purki disentralizason di informason di kumunikason sosial é kanalizason di água na un sidadi so abridu tornera la na fonti água ta txiga na, na, na kopu di tudu algen na kaza nton é muitu inpurtanti ma liga oi pa tilifoni Ninguém ka ta larga se telefone. É un coisa privado. Então, nu ta faze esse proposta de que sempre, pô bem, pô bu ter boa opinião, ó, que se sente à vontade, pode comunica diretamente comigo. You are welcome here. Kuzê que eu te deixo a última palavra ali, sim, e nesse live para toda a audiência que seria. E também uma coisa, Francisco está na França, diretamente, nesse momento, ele está papia. Então, não quer o também. Então, quer dizer que está falando sobre esse último caminho ali. Só rapidamente, ele é o seguinte, e mim está na PSV há muito tempo, está na análise política do país há muito tempo, e temos ainda falar ali, PICV, qual que é o perfil de militantes de PICV? Militante de PICV é, sobretudo, mulher, à volta de 45, 50 anos, habilitações literárias base. Portanto, pessoa que tem o ensino básico ou que frequenta um pouco de ensino secundário. Não mais do que isso. Não está falando isso porque nem também muitas reuniões de partido, reuniões na núcleo de base, reuniões na bairros, é aquele perfil de pessoa lá que está lá. Ou seja, PSV, nesse momento, mete, reconecta com a juventude. E por que que me sou muito convicto de propostas de Francisco? Porque tem propostas realmente que podem fazer com que jovens voltem a ter esperança num político e voltem a ter esperança no país. E o que pede pessoas que estão na diáspora, que estão na Cabo Verde, não analisa com cautela, não olha entre que as várias candidaturas que estão disponíveis, qual que te permite um renovar de esperança, um renovar do partido e que te dá partido alguma possibilidade de volta a ganhar a eleição, cumprindo o desígnio da Amílcar Cabral, que ainda está tudo na papel. Né? Portanto, ainda há muito por fazer para dignificar e respeitar a Amílcar Cabral, que ainda foi feito, que é um Cabo Verde realmente para todos. Esse país ainda é muito desigual, tem muita pobreza, tem muita disparidade de meios entre pessoas. O que Francisco está falando é que a para ministros, é que a Cregipe seja uma coisa não. É que ostentação é uma agressão também, não é? É uma forma de agredir e humilhar o outro que te passa por dificuldade. É isso que no mês de acaba com nesse país. É isso que no mês de melhora. Ainda pensa, mas militantes analisa isso tudo. Que analisa só em função de se dinha ilha, ou se dinha, ou se de dinha leque de amizade, o que que seja. Então, o que que é melhor para o país? Que é que ainda pede cada militante. E porque bem marcado o dia de voto, peso bem vota efetivamente. Ainda agradeço a Alex pela oportunidade, porque Alex tem um público invejável, digamos assim, é de que as ativistas nas redes sociais que têm mais visibilidade. E ainda continua disponível sempre que for relevante, que for algo que não tem uma opinião a dar, ainda continua disponível para tornar-se ali. E a gente, então não te agradeço que foi um estudo que assiste as live e falei que mim tem audiência, nós tudo tem audiência, como nós é um só junto nesse canal. Sem nós que até funciona e também sem esse canal ali que tem essa união. É um ponto e não te agradeço, Dr. Vladimir Silves Ferreira, pa es oportunidadi ki el traze-nu informason i nu ta spera purki kau sa ben kenta más pa frenti ki el ta traze otus informason. Nton nu ta agradese. Thank you, thank you, thank you. Nos tudu li, thank you, gentis. Thank you.